Moni wachimwemwe kwa nonse amene mukutitsatira pano pa Times. Ndikulandireni mpulogalamu imeneyi, pulogalamu ya Tikudziweni. Pulogalamu imeneyi timakhala tikubweretserana anthu osiyanasiyana amene mmadziwa kamba ka zichitochito zawo zosiyanasiyana m'malokeshoni mmenemu, koma timawabweretsa ano tsopano kuti mudziwe zenizeni zokhudzana ndi iwo ndi umoyo wawo, kuti kodi ayenda bwanji kuti afike tsiku ngati la lero. Kumapeto kwa zonse timakhala ndithu tikulimbikitsika kudzeranso mu nkhani za anthu amenewa. Ine nanga dzina Fungai Mutsinze. Ndikupempheni kuti tikhale limodzi mpulogalamu iyi. Lero ndili ndi mtumiki wa Chauta. Nzochititsa chidwi kwambiri chifukwa ndikoyamba ine chipangireni mapulogalamu aTikudziweni kucheza ndithu ndi mtumiki wa Chauta. Lero ndi abusa a Rex Sambani. Ndi mmodzi ndithu mwa anthu amene ndikukhulupirira anthu ambiri amene timatsatira bwinobwino za Chautazi mukuyenera kuwadziwa chifukwa akhala akuchita ndithu maulaliki awo. Sambani ndi mwana womaliza wa m'banja la Sambani amene akuchokera kuchileka uko, boma la Blantyre. Kumudzi kwathu ndi timati Chiuziriro Village, tiye Kunthembwe, Blantyre. Ndithudi. Maphunziro anu kufikira lero ayenda motani? Ine maphunziro anga, primary ndinakapanga pa Anderson Primary School kuchileka komweko, ndipo form 1 ndinakapanga ku Chilangoma CDSS, nthawi imene timangoti DEC. Aha, ndipo nditachoka kumeneko. Kodi paja ku DEC kumapita anthu amene Amene watu anthu amene mwayi wotakhoza. Osati oti kalasi. Iya. Koma kuti anthu amene mwayi osankhidwa wavuta. Mwayi osankhidwa wavuta. Chabwino. Kuti space uko ndiyochepa. Sizingatheka onse kupita. Akadakondwa akadawasankha. Akana ndithudi. Nde mwachoka ku Chilangoma? Ndachoka ku Chilangoma DEC. Form 3 ndinakapanga ku Lumbira DEC. Aha, ndiye kuti form 3 yanga, form 4 nakapanga ku Lumbira DEC ku Chilomoni. Ndithudi. Chabwino. Ndithu. Tsopano za ubusazi zidayamba pati? Ine ndimayesa kuti mudzitulutsa ndi degree ya theology, mukhala ngati muphwekesa. Inetu ubusa, kumbuyo konseko ndimakhumbira nditakhala mbusa, chifukwa makolo anga ndi ampingo wa CCAP. Ndiye ine pokhala mwana wokuliranso momwemo, ndinali nkukhumba ndithu ndikamaona mtumiki akutumikira, ndikamaona akubatiza anthu, zimandisangalatsa. Ndiye koma nditafika ku sekondale, ndiye kuti chidwi chokhala mbusa chija chinayamba kumachoka, maka chifukwa choti pokhalano tili ndi azinzathu wocheza nawo, pena mwina nkumatiuza kuti ayi, imene ija ilibe ndalama ndi zinthu zina. So komano chisomo cha Mulungu chinakandiyitanabe, ngakhale kukhumbira kuja kunayamba kumachoka, malingana nkumadziwa kuti khangati ubusawu mwina umavutira apo, umavutira apo. Chidwi chinayamba umachoka, koma chonena kuti ndidzakhalabe mu utumiki ndimachimva ndithu mkati mwangamu, koma kuti panalibe ubale womalankhulana ndi amene amalankhulayo. Aha, kufikira nthawi ina imene ndinasiya ntchito ku Football Association of Malawi. Aha, ndagwirapo ndithu Football Association of Malawi. Tinakayamba tili chaku St Kizito uko, chakulimbi. Tinadzabwera chaku pa stadium pa Malawi National Council of Sports. Tinachoka pamene paja, tinapita chaku Nyambadwe uko. Kumeneko nkumene ndinakasirano ntchito, pamene Mulungu anayamba kuyitana kuti mwana wanga, ndifuna unditumikire. Ndithudi. So munasiya ntchito? Yes. Osati adakuchotsani nde basi, poti mbusa timangoti ndidasiya ntchito? Chachikulu kwambiri kunali kufunitsitsa kuchoka, ngakhale kuti panali zinthu zina zimene zinandipangitsa kuti ndikhoza kuchoka. Koma chachikulu chimene chinandichotsetsa nkuti Mulungu anakhala akuyitana nthawi yayitali, nde ine ndimanyalanyaza malingana ndi zimene ndimazipeza munkugwira ntchito. Koma inadzafika nthawi kuti sinakachitiranso mwina, nthawiyo anayenera kuti Mulungu andiyitane basi. Yeah, sonapa musayankhule mwa ubusabusa. Mudachoka ntchito, mudachotsedwa ntchito? Ntchito ndinachoka. Osati As in resigning? Ngati nthawi imene panali zinthu zina zimene zimachitika, kotero kuti tinaona Asambani. Yes. Chimodzi chenicheni. Adakuchotsani ntchito, mudachoka ntchito? Ntchito ndinachotsedwa, koma no kukhumba kwangaso kunali kuti nane ndichoke ndithudi. Chabwino, nde nkhani ya ubusa anunso pano apa Yona amanyalanyaza, kuyesesa kumumeza, kumezedwa ndi nsomba, kumulavula muno ndi muno. Yona sazalalikira yayi. Yenera kumalizira, sindinamalize nawo chifukwa ntchito inso imachita demand nthawi yochuluka, so Itiyo? Iyi ya ubusa. Iya, koma kumaliza sukulu umafunika kuti umalizebe sukulu basi. Ndinayenera ndithu kuti ndimalize, koma no panalinso zinthu zina zimene zinandipangitsa kuti sindinayenera kuti ndimalize nthawi imeneyo, malingananso ndi kuchuluka kwa ntchito. Muchulukatu zinthu abusa, eh? Ndithudi. Muchulutsa utambwalitu. Ayi, koma kukula kwa utumiki kunandipangitsa kuti izi ndikhoza kudzapitiriza, komanso pali ntchito inanso ya kupindula miyoyo imene ndinafulumizidwa kuti ndithamangireko. Nde apa mudasiya sukulu? Sukulu ndinasiya. Sanakuyideni? Ayi. Ndithudi. Malo anu aliko? Malo anga alipo. Nditalingalira kuti ndikapitirize paja ndinasira paja, pali kuthekera kumeneko. Ah, chabwino. Ndithudi. Now mwina tifunsepo pamene kuti kodi ku leadership kumakhala funso lalikulu kwambiri kuti kodi are leaders born or made? Kuti kodi mtsogoleri amabadwa ndi utsogoleri kapena amachita kuphunzira utsogoleri? So nkhani yokhudzana ndi ubusa, abusa mabadwa ndi ubusa kapena mumachita kuphunzira? Kwambiri ndinaona kuti umabadwa. Umabadwa chifukwa choti ku buku la Yeremiya chapter 1, kuyambira verse 1, 2, 3 mpaka na 8, limanena kuti iwetu usanabadwe ndinakudziwa, kale. ndinakupatula. Ndinakudziwa, nkukupatula mayi wako. So ndinaona kuti chachikulu kwambiri sikuti you are made, koma you are born. Koma ndikhulupirire kuti programu ino sikulimbikitsa kuti anthu asamaphunzire za Programu iyi ikufunika kwambiri kuti tilimbikitse kuphunzira. Ngakhale inu simuda Ngakhale kuti ine malizitse. sindamalizitse, Koma koma anzanu chofunika kuwalimbikitsa. kwambiri. Chikwangwani Kwambiri. chikulozera kumaphunziro. Kwambiri. Chikwangwani chikulozera kumaphunziro. Kumaphunziro. Ngakhale kuti sichikafika kumaphunziro. Yes, ndithudi. Nde moyo wanu wayenda bwanji kuti inuyo mufike pozindikira, komatu kukhala ngati muli mbusa mwa ine? Wayenda bwanji? Chabwino, munthu ine nditalandira chipulumutso, ndinayamba kukhala pansi pa anthu ena. Ndiye kuti ndinaphunzira kumaona mmene utumiki umakhalira. Ndinali ndi chidwi kapena kuti passion, ndimakhumbira nanenso nditamachita mmene ena amachitira ngati atate wanga mu uzimu. Kunali kukhumba kwakukulu moti iwo akakhala kuti achoka, ineyo ndimakhonza kuyimirira m'malo mwawo nkunena kuti zija amandiphunzitsa zija, nanenso ndifuna nditaphunzitsa amene alipowa. So kuyambira pamenepo Mulungu anayamba kumaonetsa kuti akhoza kundigwiritsa ntchito, chifukwa nanenso pandekha ndinali ndi chidwi ku ntchito imeneyi ndithudi. So a spiritual father amenewa ndani? Amene watu anali Bishop Nkhata. Bishop Nkhata, Joseph Nkhata, amene anali spiritual father wanga. Ndithudi. Ku CCAP ndikukhulupirira kuti salola ubusa wongotere kuti basi ino wopanda sukulu yokwanira bwinobwino, basi kuganiza kuti mwakuti mwakuti. Mutaona kuti sukulu yavuta, mudasankha kupandukira, mukuchita utumiki kumpingo, kuchita utumiki kumpingo. Chabwino, ine ndili ku Wings of Revival Church International. Chandani chimene? Chimene mu utumiki pali zinthu zambiri zimene zimatigwera. Chinthu choyambirira nkuti mtundu wa uthenga umene iweyo uli nawo umabweretsa kale nkhondo. Mtundu wa uthenga, chifukwa message imene Mulungu anandituma nkuti ndilalikire kuti miyoyo imene inali kunja kwa ufumu wa Mulungu ibwere ku ufumu wa Mulungu. Ndiye mtundu umene wa uthenga umakakumanizana zinthu zochuluka, chifukwa tiutumikira Khristu nthawi imene mwina chiyembekezo cha anthu. Nkungokhala ndizo kapena kukhala ndizo, koma mwina nkhani ya kudzikonzekeretsa kukhala moyo wachiyero mwina chikumakhala ngati chinthu cholimba. Ndiye kuti Mulungu atituma mu nthawi imene mwina chiyembekezo cha anthu ambiri amamva bwino, kapena ndingamve bwino, timamva bwino kumanena kuti tikhala ndizo, pamene uthenga umene Mulungu watipatsa kwambiri sionera kuti tikhale ndizo zokha, ayi. Koma si ndinu nomwe mpakana munachita kupanga develop concept? Yes. 'Cause ndachitako ka theology pang'ono. Chabwino. Mudachita develop concept nokha, prosperity theology. Nde mukuyikananso lero, si akuti zimene mukumachitano masiku ano, malo matiuza bwinobwino za ufumu wakumwamba, basi chimene mumachitira masiku ano kumatiuza zono kuti yayi, kwa Mulungu uku kuli chuma, uku kuli chuma uku. Si zimene mumachita zimene? Yes, koma tikafika ku mawu a Mulungu, ku buku la Mateyu chapter 6 verse 33, limanena kuti tayambani mwathanga ufumu wake ndi chilungamo chake, ndipo zina zonse zidzawonjezedwa kwa inu. Koma inuwe mumatero, si mpakana mumafika poti mukumakana olalikira kumudzi? Kumudzi kuli Yesu, kutawuni nkumene kulibe Yesu, eh? Kuteroko kuli kufuna chopereka. Chachikulu chimene tikumanizana ndi mwina mavuto mu utumiki nkuti uthenga umene tili nawo ndionena kuti musanafune izo, tayambani mwafuna kaye ufumu wa Mulungu, tayambani kaye mwakumana ndi Khristu. Khristu akalowa mu mtima amakupangani inu okhala atsopano, ndipo poti mwalowa mu ufumu wa Mulungu, kukhala ndi izo ndi right. Ndi ufulu wanu inu yokuti Mulungu akupatseni, koma choyambirira pakhale ubale wa pakati pa inu ndi Mulungu. Asamvani, tipite ku break. Zikomo kwambiri. Tipite kaye ku break. Zikomo, zikomo. Programu yake ndi Tikudziweni pompano pa Times, ndipo tikucheza ndithu ndi mtumiki wa Mulungu, Abusa Arex Sambani. Now tipite nkhani yokhudzana ndi za wairesizi. Chidwi chanu chinachokera pati? Chifukwa timaona alaliki ambiri amasankha basi mwina uchita down mupena, basi uyima kupeza anthu choncho choncho. Chidwi chanu cha wairesi chidachokera pati pati? Should we say kuti muli media practitioner mwa inu? Chabwino, ine choyambirira chimene chinayamba kubweretsa chidwi mkati mwangamu, ndimakonda kumamvera Transworld ili ikuwulutsidwira ku Swaziland, Manzini. Ili pa short wave. Ili pa short wave. Ndiye kumene kuja kunali mlaliki, malemu Mlaliki Shadrick Wame, amene aja ndi amene anapukusa chidwi mkati mwangamu kuti inunso mutha kumalalika. Nanenso pa pemphero limabereka mavumbulutso. Mavumbulutso ndi mwana wa pemphero. Namba 3, ndikukhala ndi nthawi yabwino yakuonanso mabuku ena pamwamba pa Baibulo. Palinso mabuku ena amene umayenera kukhala ndi nthawi kuona zimene anzako analemba, chuma chimene anachibisa koma m'mabuku. Mwina ma commentary aja. Yes, ma commentary, yes. Zimene zija zimathangatira kwambiri, komanso kukhalapo pansi ndikuma lankhulidwa ndi atumiki anzako, kukwaniritsa kumadya zochokera kwa atumiki anzako, zimene zija zimathangatiranso kwambiri kukhala mlaliki wabwino. Ndithudi. Ma role models anu, anthu amene mumawasirira padakali panopa, kuti akayima ndithu paguwa, inu mmateye komatu payima munthu apa. Ndi ndani, ndi ndani? Ah, alipo ochuluka, alipo ochuluka. Chabwino, top 3. Top 3, chabwino. Ku Malawi kuno ndimadalitsikanso kwambiri ndi Pastor Esau Banda. Amandidalitsa kwambiri. Komanso ku Transworld kulinso ena, Abusa George Saiti Phiri, Abusa David Chitsonga, amadalitsa moyo wanga. Kunja ndili ndi Dr Jeremiah, amene aja amadalitsa moyo wanga. Komanso panali Dr Morris Selulo amene amwalira chaka chathachi. Ah, kodi aino aka ministry? Yes, amene aja anatsogola ku ufumu wa Ambuye. Ndithudi. Sindinadziwe kwa ministry, ndimaidziwa ndithu. Yes, ndithudi. Chabwino. So amenewa ndi ena mwa ambirimbiri, pokhala nenera kungotchulapo atatu okha. Ndithu mtsogoleri, ndithu, ndithu. Ndiye kutsogoloku anthu ayembekezere zotani? Chifukwa ena atu mpaka amafika atu poti maulaliki aja mwina kumawayika ngati ma CD, kumagulitsa. Inu chiganizo chimenecho kulibe? Ma CD tinayamba kale kuyika. Alipo kale, ndipo mautumiki osiyanasiyana anthu amakhoza kuwapeza. Koma pano tikumaonabe kuti mwina chitukuko cha ma CD CD kuzilala. Ikuzilala. Kuli WhatsApp, WhatsApp, ma website amenewa. Yes. So pano ndiye kuti owafuna amakhoza kundifunsa, "Ndifuna uthenga wakuti wakuti," ndimakhoza kuwatumizira pa WhatsApp ndithudi. Osati ulere si? Ah, osati ulere, koma amakhoza kuthangatira utumiki. Chabwino. Now, Ndithudi. Abusa Sambani ngokwatira, komanso kuli wana kumeneku? Yes. Nanga Yes. ngati kuli wana amene ali mchidwi chokhala ngati kuti chotsatira m'mapazi wanu alipo? Abusa Sambani ndi wokwatira. Ndili ndi mkazi womvera, wokhulupirika, wothangatira kwathunthu. Inunso ndiokonda? Ine ndine wokonda. Ine ndine wokonda kwambiri. Komanso ndili ndi ana. Anyamata awiri amaonetsa chidwi kwambiri cha utumiki, moti mwana wina wangokhala kuti mmene ndikubwera kuno iye analinso kumaphunziro, akanatha kutilondola kulikonse. Ndikamapita ku utumiki amafuna kuti tiyendere limodzi ndithudi. Chabwino. Nkhani ija ndimakamba ya prosperity theology. Tiwalangize bwanji atumiki alero? Chifukwa zikuoneka kuti atumiki alero afuna akomedwa nkudyetsa mimba zawo. Nde akumawuzanso anthuwa kuti mimba zawo zidye kudzera mulaliki wina wake, akumachita kupatula mavesi ndithu apaderadera oti akambe zimenezo ncholinga chonati apatse zambiri kuti onse Atumikira Mulungu, iye amatipatsa basera, amanena kuti, "Poti ana anga mwandigula, inenso ndikupatsani izi." Ndithudi. Iya, uthenga ndithu omveka bwinobwino umene ndikhulupirira kuti anthu aumva bwinobwino. Now, palinso kavuto kena. Nanga si inu ngachipembe? Nde mwina tingokhala ngati kuti tachitabe motero. Ezona. Ambiri amene ndi ma Pentecostals akumati akamulandira Yesu uja, akumayenda naye okha. Ndikukhulupirira kuti inuyo kuti mufike pokhala mbusa nchifukwa choti wina wake anakulandiritsani Yesu mpaka nakufika poti inuyo mwamba kumatsata mapazi ake nkukhala pamene muli. Koma ambiri akumati akamulandira Yesu, akumathawa naye. Akumati enafe ndi ochimwa, ati ife ndi aluko, nde Mulungu safuna anthu ofunda yayi, ndi akumatithawa osatilandiritsa Yesu amene mwalandiritsa inu. Tiwapatse uthenga wanji? Ine ndimati ndilankhule kuti komatu chimene anabwerera Ambuye Yesu, anabwerera anthu ochimwa. And mission ya Ambuye Yesu, ntchito yeniyeni imene amadzagwira ku dziko kuno, Baibulo limanena kuti ku Luka 19 verse 10, "Pakuti Mwana wa Munthu anadza kufunafuna ndi kupulumutsa chotayikacho." Ife tikaona kuti munthu ndi ochimwa, ndiye ntchito yeniyeni ya Khristu amafuna kuti ochimwayo adzasinthidwe, asakhalenso ochimwayo, akhale olungama. Kutanthauza kuti adziyenda ndi anthu amene adziyenda adzathandiza. Awathangatire. Chabwino. Mafunso awiri, nthawi ikukhala ngati kuti ikuyenda mmene imayendera muja. Simanena ine kuti nthawi imachita njiru, nthawi singatichitire njiru iyayi. Ayi. Nthawi imene mwayionapo moyo wanu yabwino kuti ee, komatu ndine ndemwe, nkukhala iti? Nthawi imene inandikomera kwambiri ndi imene ndinakatumikira ku Zimbabwe. Nditapita ku Zimbabwe ndikumakatumikira kumeneko, pamene mwina kwathu kuno timagwiritsa kwambiri ntchito Chichewa, pokhala kumalawi kuno kuti mwina timvane bwino, koma uko ndiye kuti ndinene lopanikizika zisalankhule Chichewa. Munakakamizika kulankhula Chingerezi throughout ulaliki? Mautumiki onse amasiku 3. Nthawi imene inandisangalatsa kwambiri chifukwa choti ndinaona anthu amene salankhula Chichewa koma mwina Chishona ndi English akukhala mdalitso, akumamva kuti alimbikitsika. Nthawi imene ndinayikonda kwambiri kuposa nthawi iliyonse pa moyo wanga. Chabwino. Nthawi yowawitsa imene munakumana nayo mmoyo mwanu? Yes, nthawi yowawa kwambiri, mtumiki, ndi imene ndinataya mwana wanga wamkazi. Pepani. Inali nthawi yopweteka chifukwa ndinali ntasala kudya, ndinali nditapemphera, ndipo mkazi wanga atandiyimbira kuti mwana uja kuno Ambuye amtenga. Inali nthawi yoti ndinali ku church service, nditangomaliza kutumikira ndimene ndimalandira message imeneyo. Inali nthawi yopweteka kwambiri. Pepani. Ndithudi. Funso lotsiriza, mtakhala kuti ndakuyitanani kwathu kapena mwina ena akuyitanani kwawo, akukonzereni chani chakudya, mwinanso chakumwa sitinganeneretu? Chabwino. Ine siwovuta. Nakhala wosavuta chifukwa cha utumiki, chifukwa choti kwambiri utumiki wanga ndimayenda m'midzi, ndiye kumudzi ukanena kuti ndimafuna izo zokha, izo nkusakapezeka, mwina umakhala ngati waphinja. Ine chilichonse chimene angakonze kwa ine chimakhala mdalitso, koma chimene ndikakhala ku nyumba, chimene ndikhoza kuchikonda kwambiri kuposa chilichonse, munthu une kungondiyikira chipisi apo, ankudzandiyikira kankhuku apo, Ndimadziwa. ndikuti pamenepo Ndimadziwa alizilondola kumene. Pamenepo andilongosola. Ndithudi. Kafunso kotsirizitsitsa ka light. Yes, Kodi yes.